Ja täna me oleme siia tulnud põhiliselt Leiumaa Mardi mälestuspingi avamisele, aga sellega me avame ka tegelikult kogu selle mälestuspingi rivi. Siin on, nagu Mardu arvas, et siia võib panna kuni 12 pinki, et meist iga üks, kes suudab Virtsule maksimaalselt panustada, võib saada oma nimelise pingi, sest tegelikult see Mardu üldud 12 ei ole piir, on ruumi küll, et pinke võib panna palju põhiline, et olge Virtsu mehed ja panustage ja sõdukud ka muidugi. Me annam siin sõna, kõik, kes soovivad, võivad Marti meenutada, tore oleks, kui me meenutaksime Leiumaa Mardist lõbusaid nüantse, sest täna ei ole mingisugune leinapäev, see on rõõmupäev, sest Mart oli ise väga rõõmus mees, rääkis, sai näljast aru, rääkis ise nalju. Ja minu esimesed mälestused on Mardist tiis, kui mul isa ja ema, ma ise olin võib-olla mingi 10 aastane, kiitsid, kui äge poole osi esimes meil on. Ja ma kohtusin Mardiga muidugi tunduvalt hiljem, aga ma mäletan, kui isa ja nad rääkisid, nad käsid Krimmis ekskursioonil bussiga Virtsust, bussi peale, pass bussis, kõigil olid sellised, sõitsid sinna ja siis naised, ma ei tea, mis nad tegid. Sa käisid ka seal, ei käinud. Sa ei käinud Krimmis. Ei käinud. Aga jah, ja siis oli niimoodi, et mehed mängisid kaarti. Ja minu isa mängis seal siis Leiumaa Mardiga vastupisi. Mängisid vastupisi ja nemad kogu aeg võitsid. Kogu aeg võitsid, keegi enam ei ole tarvimist kurrat, et kaardid teistel üldse jookse. Aga siis mis tuli välja? Mardil olid päikse prillid ees, millel olid peegelklaasid, keegi oli tal kuskilt välismalt toonud. Ja isa nägi kogu aeg ära, mis Mardil käes on ja muud kui võitsid. Mängis aiskud, kus sa ikka muud mängisid, eks ju. Et siuka tore lugu oli. Ja ma isiklikult veel tahan seda öelda, et Mart nagu kutsus mind kõigiosakonda tööle ja sellega nagu muutis kogu mu elu ja karjäärist. Ma tulin sõjavest. Läksin ketid sehki treialiks, aga sain treida seal ainult 2 kuud, kui juba tulid püügiosakonna mehed ja ütles, et Leiumaa Mart tahab sinuga kokku saada. Ütles, mis toomu, kui tahab, ei tea. Ütles, et nii Uno, nüüd tuled, hakkad siin kalurit juhtima ja muid värgi ja sipsandleriks. Ma ei saanud teada, mis see sipsandleri tähendab. Oli veel, et laevastiku varustajaks hakkad. See oli võib-olla Aljandiga koos, Aljand oli mul autojuht. Vedasime siis, kus laevad sadamist tulid nad Salatskriivasse või tulid nad Rohukülle. Mina korjasime kõik noodad ja toidud värgis peale ja viisime neile siin ära. Kui Atlandi laevad hakkasid minema, siis need nõudsid ka viina ja sampust kõvasti kaasa. Nii et ma panin ikka saate lehe peale ja kõradi 3 siga ja sellest ostsime viina ja siis need läksid 6 kuuks sinna. Niimoodi. Ja mis ma enda kohta ikka rohkem räägin. Ega Marti ei olnud ainult koloosi, ta tohutult arendas. Virtsus oli ainult sama soolumissekk ja vana külmane paar asja, kui Mart see esimeks oli 26-aastane. Ja tegelikult ütleme, et kooda elulugult saab lugeda internetist lüüa Martin, et meil ei ole mõtet seda ümber hakata rääkima. Kogu selle elama kvartali, mis seal põhjadega tööstuse tänaval on, kõik ta järjest ehitas. Virtsu tuli elanikku kogu aeg juurde. Ta oli suurim tööandja, tal kõik Lihulast ja ümber käisid bussid. Iga hommiku tõid inimesed tööle, viisid tagasi, kõik tahtsid Virtsuse korterit saada. Kogu aeg oli korteri järjekord, nii muudku maja tuli maja järgi, maja tuli maja järgi. Ja ehitas ka Virtsu sellest vanast mõisaaegsest keldrist, ehitas mutiunu baari. Selle ta sai nagu panna tsiviilkaitse objektina, niimoodi, et ja see avati. Ja täna tulevad tänu täheks on ka mutiunu poisid siin, pakuvad sampust, et see on ka Mardi teene, et see mutiunu üldse olemas on. Mart Leiumaa kui koolidirektor ise loomustab võib-olla kõige paremini see, et kui ma olin võib-olla 5. klassi poiss, eks ju, siis mind pandi nurka seisma Mardi ukse taha, eks ju. Mart, tule, Peeter, mis sa siin seisad? Noh, Tõnu pani mind siin seisma, et tegin seda või teist, eks ju. Kutsus mind oma kabineti, tegi 2 head nalja ja saatsin mind klassi tagasi. Et tema kui direktor oli äärmiselt muhe mees, selline, et ei oska ainult head sõnad tema kohti. Mis ametit sa pidasid? Mina olin kõtja. Aha, hoidsid koolimaja suveja. Jah. Et jah, küsi. Küsi, aga ütleme,
et mis sul Mart Leiumast meenub, et tal, ma tean, et sa ka olid tolla ajal, kui sa Virtsu Kalur oli, ehitasid omale kodu, maja, värk, ma ise ehitasin selle põhjapuiast äärde. Me saime kuloosist, ma tean, mina sain mingi 3000 rubla. Kas sa ka said mingi kasu? Jah, ma olen mitu korda saanud. Sa said mitu korda, jah. Mitu korda, ma olin lemmik ja ma olin äras selle ehitamisega. Et ma ei jõudnud, ma ehitasin, kui Virtsu rahvas kindlasti teab, et vähemalt 10 aastat või isegi rohkem. Ja, kui valmis sai. Aga ütleme niimoodi, mida veel Mardi kohta meenutada, et ta oli hoolis kõigist inimestest tegelikult, kui keegi jäi haigeks või mida iganes, ta andis oma autot, saatis ära. Onko sul selle koha pealt mingid mälestusi? On. Minu poeg põdes seda astmat ja siis oli vaja taevaskotta viia sanatooriumisse ja Mart ütles, Rein, võta minu Volga vii ära, sa oskad sõita ja saame hakkama. Mina tulin sõjavest 65. Läksin töökohta tööle ja kuu või kaks, mis ma tööl olin olnud, üks on nüüd tulaks, et tule kontorist ja vaatame koosraku. Ei tea, mis nüüd, et pole enda seaduse patu teinud. Läksin sinna, seal oli see juhatus istus laudade taga ja Mart ütleb, et selline jutt on, et tehti ettepanek, et Virtsu Kalur hakkaks spordivõistlustest, spartakiaadidest ja osavõttud. Mis sina arvad? See muidugi tuleb hakata. Ja siis oli esimese hooga, käisid ja siis oli Vända Mart. Sai määratud siis selleks spordibossiks. Ja siis oligi Tallinna Uulu oli kaistus seal juhatuse saua taga ja tema oli autojuht. Kolhoosil oli ainuke sõidu auto oli Moskvit. Ja siis läksid Tallinnasse, tõid seal 3 võidusõidu mootorratast või jalgratast. Siis 2 vibu, siis mingi 2-30 paari uiske, suuskasin, märkisin igasugust 3 inventari, siis hakkasime sinna, kus täna seal võrkpalli mängiti, sinna hakkasime liu välja valama. Ja tuled oli autuga pedasime vett ja kassime ja tegime sinna liu välja. Ja siis oligi nii, et 66. aasta suvel võtsime esimest kord osa Kaluri kolhooside suvest spartakiaadist. Ja nagu esinesime küllalt käsiga. Kiirovi vastu ei saanud. Aga nii ta oli. Nii see sporti tegemine pihta hakkas ja ega rajoolis ei olnud pea ühtegi võistlust, kus Virtsu Kalur oleks osa võtnud. Oskasid see või juhan, lähe teeb ära ja mina olen isegi Aapsu rajooli meister laske suusatud. Seal ei olnud suusatornigi, kus sa sealt laskid? Laske suusatamist. Tähendab, et lased mäest alla, ma ütlen. Sa olid püssi. Okei. Mardile meeldis, et me mängisime viimese lõpuli. Jah.
Sest Mart oli tegelikult... Martil on väga palju vajadada. Ta oli tegelikult tohutu ideede generaator. Tal kogu aeg oli tal midagi tagataskus, mida Virtsusse tuleks teha. Tuleb teha püünistsehid, tuleb teha paadiehitused, tuleb teha rebase varm. Siis tal oli kange tahtmine teha ka Virtsusse kalakasvatus ja saatis mind Pärnusse merekooli kalakasvatust õppima, mille lõpetsin ära valel ajal, et siis juba Virtsukalur likvideeriti ära põhimõtteliselt. Seegi kõik jäi poolel. Ma ei tea, kas Peeter, kas me käisime Lätis Alve Üluoga vist koos juba kalamaimusid kõrdi kokku leppimas. Noh, ikka suuremad, mitte kuna meil siin Virtsus jõge pole, et me käisime. Et kõik oli nagu juba Metta Arno juba ajas sumpade värki ja pidime rame lahti hakkama panema. Et kindel plaan oli, aga siis kui see sund kokkupanek oli selle kehva absurkaluriga, siis Virtsu tegelikult nulliti täielikult ära. Siin kõik viidi minema, kõik tehti ära. Nii et oleks ka siin edasi Virtsu kest, et küll ta oleks elanud üle ka selle vabariigi iseseisvuse, ma arvan. Olin spordi asjamis, aga Murdu Seivar oli liulus klubi juhatuse. Ja mere päevad on tulemas ja siis valmistamise ette on. Ja ei võtse. Keskud lipud on seal lipuse kohadel, kus see kaev või see auk. Lipud olid jälle pandud seda selline pardagi ja panem lipud üles. Murdu Seivar tõi. Ma ei tea, kus need sai, igavani kari punast lipu panin üles. Pana kommunist. 10 tükki ja väga äge. Mart, ma sinna vaatasin, et siin toimub. Siis saati selle Eimariselt minema mind ka. Ja siis olgu siin lippud üleval, nüüd lõidid lippud. Tütar, ja töötasin Virtsu koolis kaua aastaid. Aga ma olin noor pedagoog, oma 3 kohustuslikku aastat pidin töötama pioneerijuhina. Ja sest õpetaja kohta ei olnud. Ja siis ma olin lõpuks sellest nii tüdinenud ja väsinud ja ma ei tahtnud üldse. Ja ma ei tea, mis probleemid veel olid. Ja siis ma lugesin kontori seina pealt või kuskilt, et vajatakse kassapidajat. Noh, ja siis mina otsustasin, et mina lähen Mardi juurde. Miks ma sinna üldse julgesin? Minna on noor ja loll 21 või 2. Nad oli mu sõbranna isa. Ma koputasin uksele, rääkisin oma loo, nutsin. Tema istus laua taga, vaikne ja rahulik, nagu ta oli õrna. Natuke nookutas pead ka niimoodi. Ja kuulas mind, minul pisarad jooksid, et nii raske. Ja lapsevanemad ei saa minust aru ja mina saan endest aru ja lastest ei saa ja ise ka ei oska. Ja tahan kassapidajaks. Ja tema ütleb mulle, tead Eli, see kassapidaja töö, see on nii raske. Sa pead iga päev lugema raha ja see raha on nii must. Sul lähevad käed musta. Käed lähevad kärna. See on nii raske töö. Ja siis mina kuulasin. No ja siis võibolla me rääkisime millestki veel. Igaselt ma ära tulin ja no koolimaja ma jäin. Tore, väga tore. Ma ei läinud. Väga tore. Vaat selline lugu. Tore, et te olete siia kokku tulnud. Või me oleme siia kokku tulnud ja kõik on spordi nimel valmis töötama. Ja siin oli Leiuma. Mart oli selline juhatuse liige, kes ei hoidnud kunagi ühtegi ust kinni. Täällä hakkasime pargis, vanas selles saalis hakkasime tegema maadlust, oli meil väga, väga hea treener, kes oli alati spordivõistlustes olemas minul. Kui mina sõitsin kuskile Venemaale võistlustele, oli ta juba kohal oma rahadega aega. See oli Elmar Olm. Teine spordi lausa fanaatik oli siin
Mart. Tema. Mardile tänu. Vända Mart oli alati kohal ja sport sai sealt alata. Ja see tulemus kokku oli ei olnud väga kõrge, aga sellest ajast on jäänud. Mina olin Eesti noorte koondises, Eesti täiskasvanute koondises maaduses. Siis oli meil siin üks noor ära, kes hakkas ka maadlusest huvi tundma, nüüd juba on meistersportlane ja Soomes edukalt töödanud on ka leiuma. Näed, selja taga. Tule müts tagur pidi peas. Ja see pea tagur pidi. Keera ta pea otseks. Te tulite ja nii kahju oli tookord. Mulle peatreener ütleb, et kuule enne, et tuled laagri siia, et võta kedagi kaasa ka. Ma ütlesin, aga sportlasi mul pole, aga alustajad on küll, kõik läks hästi hiljem. Tulid Eesti meistriks ja käitsid meistri normi. Ja niimoodi saime asjad kõik koos minema. Sa oled siia maani Soomes treenereks. Ja sul need noored vist on hästi edukad seal. Nagu sa pääs kirjandust lugeda, et saad oma ka väga hästi hakkama. Nii nagu kogu see leiumade pere, nii vend ja isa, kõik on head geenid kõigil. Kõik arendavalt ja teevad. Soovin te nii, et ikka jätkaksime ja ikka jätkaksime koos aidata, et teine teist meie armas maadlus läheks edasi. Nabi sai nüüd ikkagi olümpiale, jah? Jah. Et loodame, et läheb hästi. Nii, lootus on see, mis kustub viimalt. Just. Aga kõigile meeldivad suve ja kui on spordialal midagi vaja abi või siis võib pöörduda meie poole. Ma olin 40 aastat Eesti koondise peatreener. Vau, see väärib aplausi! Nii et kõike head! Aitäh! See on tore, et minu vopate tulite kõik siia austama ja aitäh teile kõigile! Võtame ütsi maha sellest! Aitäh teile! Aga kui me räägime sellest, mis siin on, siis me tahaksime, et see asi edasi läheb. Täna ei ole veel detailplaneeringut kokku saanud. Loodame, et see on kuskil juuli, august äkki ja lähme selle asjaga edasi. See, mida me oleme siin kõik teinud, see oleme lihtsalt oma pead teinud. Aitäh, Raul, sulle! Raul on meil siin kalateaste direktor. Et ta on selline küll väike järapäin, aga saame hakkama kõik ja proovime ja ma arvan, et meil tuleb sellest 2-3 aasta pärast väga kihvt koht siia ja see teab meie kõigi Virtsu inimeste jaoks saama see. Tore! See on see tähtne. Okei! Mida ma ise ei mäleta, on see sama juhtum, aga mida rääkis ema, et tal oli üdini häbida, ei tea, kas vajuda maa alla või kuskil, me olime siuksed nagu kunagi ka ju. Ja mingi sama, kas oli siis kaluritepäev või mingi pidu oli olnud, läksime ka, Mart tuli, mina muidugi, tere Mart, Mart tuli taertas käpust, tere Raul, ema ütles, et tal on nii häbi, koloosi esimese poist niimoodi käitub, mis oli minul sellest, et ta on koloosi esimese. Minu jaoks tuli sõbra isa, mul jumala savi. Kuskil 78. aastal või? Ma läksin 4. aastat, oli merel ja see oli suvin aeg, kasteid olid meres siin ja laevad käisid siin, võtsid kala vastu. Me olime 24 tundi, olime merel juba, siis helistas sadamasse ka kala tuua. Me siin oli juba teised veed eest, me olime esimene lüli.
teine ja kolmas olid juba ees, me ootasime, seal paat oli seal otsas ja me kõik silla peal pikali, kai peal pikali. Kurrat, ma ei mäletaks, Leiu Mart oli ja ma ei tea, üks ülemus oli veel, aga ma ei mäleta, kes see oli. Sõimas, koris, jälle need esimese kalvuri mehed on lakku täis, kurrat, millal nad ükselt tööle hakkavad. Ja teine päev kõik kontorisse. Me läksime siis kontorisse, tõmmasime sabad jalga vahele ja Mart vaatas otsa ja lähti. Teele ja mitte üks tilk enam, me läksime uksest välja. Kõik head. Mart kutsus mind välja, ma töötas kasvuhoones ja hakkas rääkima, et Virts on nii lage. Ma ütlesin, me tahaks kangesti istutada kuusehekk, et sealt lääne poolt kogu aeg tuuled lõõtsutavad, et ei saa ehitada ka mitte, et nii kõle on olla. Sa oled valmis istutama vaid? Ma ütlesin, joo. Võttis telefonid oru, helistas karulise metskonda, et kas teil on, mehed ise tulevad, kaevavad välja, et kuuse istikuid. See andis loas saada millast tahes. Võttis uuesti telefonid oru, helistas Kivisoli Jaanile. Kuule, Madisonil on vaja, puld on, see oli kõige pikem masin. Puld on nüüd nädalavahetuseks ja saingi, käisime, juurisime välja, nii et iga üks, kes Uisu tänavalt läheb, paremat kätt on koolimaja aia ääras, eks see on tolla ajal istutatud. Väga tore! Mardi initsiatiivil, ta ütles, Virts on nii lage, et iga puu on tere tulnud. Ei, need pole ainukesed, need on mujale ka veel. Loodame, et need puud kasvavad veel ikka edasi ja pikalt ja suurelt.